Ӕхсӕнадон бынӕтты нырма коронавирусы ныхмӕ мадзӕлттӕ сты ахадгӕ. Ӕххӕст кӕнын хъӕуы маскӕтӕ дарыны фӕтк. Сӕ куыст дарддӕр кӕнынц пандемийӕйы рӕстӕг маскӕтӕ хуыйын чи райдыдта, уыцы куыстуӕттӕ. Афтӕ компани Almedix фӕлварӕн куысты фӕстӕ ацыди ӕппӕт ӕмбӕлгӕ процедурӕтӕ ӕмӕ райста ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды управленийы регистрацион ӕвдисӕндар. Компани маскӕтӕ хуыйын райдыдта фарон июны. Ӕвдӕм авд мӕймӕ бантыст куысты хъомыс дыууӕ хатты фӕфылдӕр кӕнын. Мӕймӕ бахуыйынц 700 000 маскӕйы. Сӕ сӕйраг заказгӕнӕг у Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрад. Сӕ фӕлхасгӕнджыты хсӕн сты цалдӕр афтеккы дӕр. Во многих масках, которые поступили в продажу, используется, скажем, бумагообразный фильтр, который, ну, не предназначен для барьера для вирусов и бактерий. Плюсом и, скажем так, основным отличием можно назвать то, что в наших масках используется именно медицинский спанбонд. Что значит медицинский спанбонд? Спанбонд вообще это нетканый материал, который производится из полипропиленов. Ну и основным условием обязательно, конечно, должен быть фильтр Мильбаум, который является барьером, скажем так, для вирусов и бактерий. В данном случае мы используем фильтры Мильбаум и производства Израиля. А сам спанбонд у нас производство как России, так и Белоруссии. То есть, ну, для нас прежде всего основным критерием является качество и комфортность ношения маски.